Itipi so bhagavā arahaṃ sammā kāyena vācāya va cetasā vā, buddhe bodhiṃ buddharūpaṃ. ต่อไปก็เริ่มเฮ็ดพิธีเนาะ ก่อนอื่นบนก็ขออนุญาตบัดฟังท่านครูบาอาจารย์ และผู้ทรงคุณวุฒิทั้งหลาย เมื่อการเว้าว่าผิดพลาดประการใดก็ขอจงอโหสิกรรมให้ผิดพลาดหลายได้ก่อนกันเด้อ Sādhu. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhapūjā, dhammapūjā, saṅghapūjā. Imaṃ mārā abhivīsavarubbhaṃ āhaṃ khīle datvā ādisikkhāpako mahāpajjo carento cittadasāyaṃ nibbānaṃ paramaṃ sukhaṃ ahaṃ buddhassa pūjema. Sādhu. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayam bhadantā, dhammassavanakālo ayam bhadantā. Suṇantu bhonto ye devā sammāsaṅkappe bhayādā ທຸກມວນໝູ່ອັນສະຖິດຢູ່ແຫ່ງຫ້ອງຈັກກະວານ ເນົາໃນສະຖານພູເພດ ໃນຂົງເຂດໄທພະນອມ ເຊິ່ງສອງທະເລ ອາກາດເທວະໂລກ ທັງປວງບຸນມູນແມ່ນທຸກທ່ານ ສ່ວນແລ້ວທຳອິນພົມ ທັງພະຍາຍົມຜູ້ອົງອາດກັບພະລາຊະຕຸໂລກາບານ ຜູ້ບໍລິຫານໜ່ວຍໂລກໃຫ້ຫາຍໂສກຢູ່ສຸກສະບາຍດີ ພ້ອມທັງແມ່ພະທໍລະນີ ແລະພຸດທະທຸກພາກ ພ້ອມນາງນ້ອຍເມຂະລາ ມາບັດນີ້ຜູ້ຂ້າທັງຫຼາຍ ມາມີອຸປະສົກອຸບາສິກາຊາວບ້ານວຽງຈະເລີນ ໄດ້ພ້ອມກັນມາ ນະ ສະຖານທີ່ນີ້ ເພື່ອທຳບຸນໃຫ້ທານ ເນື່ອງໃນວັນອອກພັນສາ 15 ຄ່ຳເດືອນ 11 ໃນກາລະບັດນີ້ ຜູ້ຂ້າທັງຫຼາຍຈຶ່ງໄດ້ຂໍອາລາທະນາເຈົ້າຜູ້ຈົ່ງໄດ້ສະເດັດລົງມາຍັງສະຖານທີ່ນີ້ ເພື່ອດອມຮັກສາສິນກິນທານດອມຜູ້ຂ້າທັງຫຼາຍ ໃນກາລະບັດນີ້ໝົດທຸກອັນທຸກອົງແດ່ກໍຂ້າເທີ້ນ. Sādhu. Iminā sakkārena taṃ buddhaṃ abhipūjayāma. Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Iminā sakkārena taṃ dhammaṃ abhipūjayāma. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Iminā sakkārena taṃ saṅghaṃ abhipūjayāma. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Kāyena vācāya va cetasā vā, buddhe kukammaṃ pakataṃ mayā yaṃ, buddho paṭiggaṇhatu accayantaṃ, kālantare saṃvarituṃ va buddhe. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Kāyena vācāya va cetasā vā, dhamme kukammaṃ pakataṃ mayā yaṃ, dhammo paṭiggaṇhatu accayantaṃ, kālantare saṃvarituṃ va dhamme. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Kāyena vācāya va cetasā vā, saṅghe kukammaṃ pakataṃ mayā yaṃ, saṅgho paṭiggaṇhatu accayantaṃ, kālantare saṃvarituṃ va saṅghe. Ukāsa vandāmi bhante cetiyaṃ sabbaṭṭhāne supatiṭṭhitaṃ sārīrikadhātu mahābodhiṃ buddharūpaṃ sakalaṃ sadā kāyasā vacasā manasā ceva vandāmete tathāgate me āsane ṭhāne gamane cāpi sabbadā. Lokāsasmiṃ aparādhaṃ khamatha me bhante, mayā kataṃ puññaṃ sāminā anumoditabbaṃ, sāminā kataṃ puññaṃ